Зонадон дунеон журнал Нартамонгӕ-йы радон номырыл афӕлгӕст уыд Хуссар Ирыстоны. Ӕмбырды архайдтой журналы сӕйраг редактор, Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг центры сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Цыбырты Алексей, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим, университеты хайӕдты разамонджытӕ, стӕй ма фӕсарӕйнаг уазджытӕ дӕр, се хсӕн студенттӕ. Университеты ректор Тедеты Вадим йӕ раныхасы куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй журнал Нартамонгӕ-йы ног рауагъд банымайӕн ис ахсджиаг цауыл. Журналы сӕйраг редактор Цыбырты Алексей университеты разамындӕн бузныг загъта, Нартамонгӕ-йы презентаци скӕнынӕн хъӕугӕ фадӕттӕ кӕй сарӕзта, уый тыххӕй. Ӕмбырды ма ныхас кодтой, журнал куыд фӕзынд ӕмӕ йыл чи кусы, уыдоны размӕ цы нысӕнттӕ лӕууы, уый тыххӕй. Йӕ радон номыр мыхуыры рацыд 2010 азы кӕрон. Йе рмӕджытӕ фылдӕр хай баст у зындгонд францусаг мифолог ӕмӕ лингвисты наукон архайдимӕ. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ журналы ӕрмӕджытӕ сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой ацы рауагъдӕн. Уыимӕ наукон ӕрмӕджытӕ мыхуыргонд ӕрцыдысты англисаг, францусаг ӕмӕ немыцаг ӕвзӕгтыл.